Noć boje grimizne postelje neodoljivo poziva, mazno priziva, gori od žudnje neizgovorenih reči, strasti, ljubavi. Ta noć ostavlja pečat na mom telu, miris vardenije u tvojoj košulji i ukus francuskog konjaka na tvojim usnama, koje su ljubile, pijući svaki delić dugo nagomilavane čežnje mog tela. Potom blaženstvo, božanska radost i slatka snenost. San kao predivna omamljenost u kojoj se ne razaznaju granice između sna i jave. O, kako želim, žudim, čezne, da opet iznova osetim tu noć boje grimizne postelje, miris kartenije i ukus francuskog konjaka sa tvojih usana.